Зуда ялочу дийнахь машенаш вовшахъеттар, хьокъехь дара хаттар. И зуда ялочу дийнахь машенаш вовшахъеттар, иза исраф ду, иза цхьа а шеко йоцуш. Дала хьайна делла долуш долу ниӀмат, тӀаккха тахана ваха а ва, хьайн гӀуллакхе хьажа а, иштта кхечун гӀуллакхе хьажа а, накъосталла дан а ниӀмат ду-кх и машен. ТӀаккха Дала хьайна делла долуш долчу ниӀматана, цунна шукур дан дезачу меттина и машен йохаяр, я хьайн шовкъ еанчахьа и машен хӀаллакъяр, иза а цхьа а шеко йоцуш иза исраф ду. АллахӀ Дала Ша и исраф деш болуш болу нах безаш вац Ша боху. Иза оцу той долуш болчу нехан самукъадолуш долу де ду-кх иза. Тахана церан тойне а ваханчу нехан тойне а вахана, хьан девнаш, шун тӀемаш нахана оьшуш бац, нехан той дохоша, цигахь хьовзам боккхуш хийла масане лечу стаг хуьлу цигахь, масане дов долу, масане къийсамаш хуьлу. Нахана оьшуш дац шайн тойнехь шайн самукъадаьлла долчу дийнахьа, наха лелош долу хьашт доцу хӀуманаш шу шовкъе даьхкинера аьлла, нахана шайн той дохийна, цуьнах бала а бина, нахана а зе до аша, шайна а зе до аша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна а зе ма де, я нахана зе хуьлуш долу хӀума а ма де аьлла. Цундела иза мегар долуш хӀума дац, иза хьарам ду иза. И машенаш вовшах а етташ, и машенаш йохор.